A ɓándolo musaŋgo mú ɓɛ́ na binyɔ́, ó jomɛlɛ lá wɛ́ŋgɛ di matɔpéá ónyólá kwálisanɛ lá banidi. Toɓotoɓo di matɔpéá ónyólá banidi ɓá ɓaa na ɓatɔpedi ɓá mudí ɓá ɓaa. Banidi ɓéná dí mālanɔ́ ó jǒkwa wân ɓé ndé David ó malé má kwaŋ na Erode ó malé má pényá. Ɓatɔpedi ɓá mudí pɛ́ Natan ó malé má kwaŋ na Yoane Mudubisedi ó malé má pényá. Ó ɗoŋgo lásu lá ɓosó di maɓotéá na ekwálá David na Natan. Ónyólá níka, di maláŋgá eyala lóba ó malé má kwaŋ ó kálata Samuɛl nílóndɛ́ í ɓaá, epasi ɗôm na ɓé ɓaá, ɓotea mwembá mwá ɓosó nátɛɛ na mwembá mlóndɛ́ ɗôm, di papá ɓeɓé a ɓé ɓaá na mulɔmbi na ɓé ɓaá, di maláŋga. David a sá ɓɛ́ na Natan a mōmbwɛ̌. Na Yehôva a lómá Natan ó mbóa David. Natan á pɔínɔ̄ ó mbóa David, na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Ɓato ɓá ɓaá ɓá tá ó mundi mɔɔ́, nún mbwaŋ núnɛ́ pɛ́ mutúedi. Mbwaŋ má moto mú tá muɓɛ́nɛ́ míɗɔŋgi na nyaka jǐta ɓwambí. Ndé mutúedi a sí ta á ɓɛ́nɛ́ tɔ lambo kɛ́ sona múɗɔŋgi iwɔ́ yíná á andínɔ̄. A tá a ɗésɛ mɔ́, na mɔ́ mú kokéá ó mbóa áō mwembá na ɓána ɓáō. Mú tá ndé mú dá tambú láō mú nyɔ́yɛ́ pɛ́ ó diɓondé láō, mú naŋgá ó ɓwaŋgá ɓwáō. Mú tá ndé mɔ́ ka mú náō nyá mútō. Ndé mwɛ̌n a pɔédi mú mbwaŋ mwá moto, na mɔ́ mú wɛ́ŋgɛ́lɛ́ míɗɔŋgi máō na nyaka áō ó ɓáŋga jipɛlɛ mɔ́ nú mwɛ̌n nú pɔédi mɔ́. Na mɔ́ á nɔŋgɔ́ ndé í sona múɗɔŋgi yá mutúedi a moto, mú ipɛ́lɛ́ mɔ́ nú moto nú pɔí ó mbóa áō. Na David ó nyá na maliŋgá ónyólá nú moto, mɔ́ na Natan ná, Wɛ́nɛ̀ ná Yehôva é nɔ́ loŋgɛ́. Moto nú bolí níka a áŋgámɛ́n wɔ́, ndé á timbísɛ́lɛ́ pɛ́ míɗɔŋgi mínɛ̌ ó mulópō mwáō. Kaná á bolínɔ̄ níka lambo, kaná á sí ɓɛ̂nnɔ́ muléma má ndedí. Na Natan á kwálɛ́nɛ́ David ná, Wa ndé wenú moto? Yehôva, lóba lá Israɛl mɔ́ ná, Nɔ́kísɛ wǎ kíŋe ómɔ́ nyá Israɛl. Na sungi wǎ ó diá lá Saul, na bolí pɛ́ wǎ ndáɓo á sɔŋgɔ́, na ɓákɛ́ wǎ bitó ɓáō, na tɛ́sɛ́ pɛ́ wǎ mwaneda ndáɓo á Israɛl na nyá Yuda. Ndé, tɔ é ɓɛ́ pɛ́ ndé ná níka e sí ta é ɗoŋgamɛnɛ, kɛ́ na u sá ɓeŋga ɓátea wǎ mambo má pɛ́pɛ̄, ónyólá njé sɔ́ ó yaŋnɔ́ eyala á Yehôva, ó ɓolá njé é ɓoɓé ó ɓosó ɓwáō e. O bó Uria, moto a bona Heth, na pɔ́, na wa ó nɔŋgɔ́ múnja áō ó ɓá mɔ́. O bó mɔ́ na pɔ́ á bona Amɔn. Ónyólá níka, pɔ́ e sí mɛndɛ́ kándanɛ ó ndáɓo áŋgɔ, e ɓánjá ó yaŋ mbá. O nɔŋgí múnja Uria, moto a bona Heth, ó ɓá mɔ́. Eyala nú saŋgó. Ówân nân, di ɓɛ̂n myaŋgó má David nyéná nú tamánɛ́ múnja Uria, na mɔ́ á ɓwésɛ́ Uria á nɔŋgɔ́nɛ́ mɔ́ múnja áō. Ndé mutɔpɛda mudí a kusí sɔ́ŋtanɛ na lóɓa, ndé lóɓa á lómá mɔ́ ná á ale bísɛ David maliŋgá máō. Eɓánjá mbíndá e makwálá ná, U sí tamánɛ́ ɓwǎm̀ ɓwá núnɛ́, u sí wítɛ́ musonje, u sí tɔpɔ́ loɓaŋgo, u sí ɓwá. Ndé má mambéndá mɛ́sɛ̄ ná enɔ́ wâ ó pasɛlɛ, David a bulí mɔ́. Maliŋgá má lóɓa má tá sɔ̄ ó mɔ́ nyáō, na lóɓa á lómá mutɔpɛda mudí ó pɔ bísɛ David níka. Ndé Natan a sí kwálisanɛ David ó mpóma, ɓá wɛ́ŋgɛ́ ɓɛ́lɛ ndé a ɓolánɛ ndé dibíɛ́. Eɓánjá mutɔpɛda mudí a áŋgámɛ́nɛ́ ó bíya kwɛ nyólo, ónyólá ná tɔ wókwa ndé lambo o dɔlí bíya nɛ́ ní wáŋgámɛ́nɔ́ ó láŋgo ya moto mɔ́. Natan a nɔŋgí ndé David ó mbásǎn, á sɛ́lɛ́ láŋgo ya mɔ́ muníá mwá moto, nyéná nú tá mbwaŋ, á ɓɛ́nɛ́ míɗɔŋgi na nyaka jǐta. Ndé á nɔŋgɔ́nɛ́ mutúedi a moto mpɔ̌ mwáō mwá mudɔŋgi á tánɔ̄ á ɓɛ́nɛ. Ná David mɔ́mɛ́nɛ́ á búsisɛ mbakó, na David á liŋga á kwálá ná moto nú bolí níka áŋgámɛ́n ó wɔ̄. Ndé á timbísɛ́lɛ́ pɛ́ mídɔŋgi mínɛ̄ ónyólá mudɔŋgi mwéná á nɔŋgínɔ̄. Ndé mutɔpeda mudí Natan á kwálísánɛ́ David ná, Wa ndé we nú moto nyéná nú bolí níka? Na David émbá ná eee, a nɔŋgɔ́nɛ mǔta áō Uria múnja áō, ndé kɛ́ nûn a ɓolédi mɔ́ na iwíyɛ́. David a lómédi mǔta áō Yoas léta na diálá mɔ́ Uria mɛ́nɛ́. Ná Uria á tɛ́ sɛɓɛ ó ɓosó ɓwá eyáŋ á bilá, á ɓwáɓɛ́ pɛ́. Moto a ɓena ma ekatákata. Wasɛ́lɛ. Uria a sí ɓolanɛ David tɔ lambo lá ɓoɓé. Ɓato ɓɔɔ́ ɓá makusá nyay á mitakisan sé tɔ ónyólá ná ɓá ɓolí lambo lá tóɓótóɓó ndé ikɔ́n mísɔ má ɓoɓé muléma múndɛ́nɛ na níka. Ndé kaná David á tá nɔ́ ndé múná lóɓa, e embí ná a wusí, na mɔ́ á kusánɛ́ tetɛ́ ndedí. Eɓanja nú tɛ́m ná sim e ná á kɔ́ŋgedi saámbá, lóɓa a matɛ́sɛ́ pɛ́tɛ́ mɔ́ pényá, ónyólá na a dɔlísân ndedí. Ndima lá ɓosó ó kálata Samuɛl ní lóndɛ́ íɓaá, epasi ɗôm na ɓéɓaá mwembá ɗôm na milálo. Ndima láŋga. Na David á kwálánɛ́ Natan ná, Na wusân Yehóva. Na Natan á timbísɛ́lɛ́ mɔ́ ná, Yehóva a malakísɛ́ ɓoɓé ɓɔ́ŋgɔ, o sí mɛndɛ́ wɔ̄. Mbadi nyéná mutɔpeda mudí Natan á kwálísánɔ́ David níka e lénédi mɔ́ ó jómbwɛ̌ níka á wusánɔ́ lóɓa. Kaná David e embínɔ́ diwusɛ́ láō, Natan a timbísɛ́lɛ ndé mɔ́ ná, Yehóva a malakísɛ́ ɓoɓé ɓɔ́ŋgɔ. Pusɛlɛ lá myǒɓé dí mawáná milakisan na ndedá lóɓa. Natan á bísɛnɔ́ David maliŋgá má lóɓa tɛ́ŋgɛnɛ mɔ́. David a tɛ́lɛ ná lóɓa á tɔtɛ mɔ́ ó bó ɓoɓé. Na mɔ́ á tilá muyéŋgé múlóndɛ́ mwatánu na mɔɔ́ dí mālanɔ́ láŋga. Muyéŋgé múlóndɛ́ mwatánu na mɔɔ́ dipapá ɓebéa ɓétánu na ewɔ́. Muká mwá pusɛlɛ na jómbwɛ̌, ónyólá saŋgó e lɔ́ŋgi, muyéŋgé má David. Ní póndá mutɔpeda mudí Natan á pɔ́yɔ́nɔ̄ ómbóá áō ó mbúsá lata láō na Batséba. A lóɓa, bwíámbá ndedí ka póndá ɓwǎm̀ ɓɔ́ŋgɔ̄, su mwá mawusɛ́ mâm ka póndá ndedá ŋgɔ́n índɛ́nɛ. Owá mbá na diwusɛ́ lâm náwɛ́lɛ́tɛ́tɛ́. Sáŋgísɛ́ mbá na ɓoɓé ɓám, eɓánjá na bí mawusɛ́ mâm, ɓoɓé ɓwâm pɛ́ ɓé mbá ó ɓosó póndá yɛ́sɛ̄. Wa mɛ́nɛ́ ndé ná wusánɔ̄, ná ɓolá pɛ́ njé ɓoɓé ó ɓosó ɓɔ́ŋgɔ̄, ka nyéná o tɛ́m ná sim na mbakó áŋgɔ. Misan pɛ́ mí tití ó ɓekáísé dí ɓɔ́ŋgɔ, na mbálɛ na yáɓɛ́ ndé ó ɓoɓé. Ó ɓoɓé ndé yeye á nɔŋgínɔ̄ ɗémɛ́ lâm. Wǎ nú mapúlɛɛ́ mbá láteten, télɛ́ yɛ́sɔ́ mbá ɓesoka ɓá dibíɛ́ lɔ́ŋgɔ̄ ótéten ǎm. Sawɛ́lɛ́ mbá na isɔ̂p ná náɓɛ́ na pɛny. Owá mbá ná násáŋge náwɛ́lɛ́tɛ́tɛ́. Esɛ́lɛ́ mbá ná seŋge munyɛŋgɛ na mutam. Ɓewesé ɓám ó nyɔsínɔ̄ pɛ́ ɓé sombisɛ. Wutá ɓosó ɓɔ́ŋgɔ̄ ónyólá myǒɓé mâm, ó tute pɛ́ mawusɛ́ mâm mɛ́sɛ̄. A lóɓa wekéá mbá muléma mwé ɓosáŋgí. Na timbisɛ téte nǎ mudí mwá pényá mú tɛ́ŋgɛ́n. O sí páŋgá mbá ó ɓosó ɓɔ́ŋgɔ̄. O sí sumwánɛ́ pɛ́ tɔ mbá mudí mɔ́ŋgɔ mú sáŋgí. Ɓoláná ná ɓwánɛ pɛ́tɛ́ joŋgisɛ lɔ́ŋgɔ̄ munyɛŋgɛ. Wémbɛ mbá na mudí mwá Jemia. Na mapúlá léɛ ɓá máwusɛɛ́ ŋgeá ŋgɔ̄ ná ɓá ɓoɓé ɓá tɛlɛ́. A lóɓa, suŋgá mbá na njɔma mayaa, wǎ lóɓa lá joŋgisɛ lâm. Ná eyé mâm é sése tɛ́mɛ lɔ́ŋgɔ̄ lá sim. A sáŋgó, télɛ́ ɓepopo ɓâm, ná mudumbu mwâm mú láŋgwe edúɓá ŋgɔ̄. Eɓánjá o sí mapúlá maɓeá má mayaa. Na bola tɛ́ wá mabeya má disɛ, o sí o sa dɔlisanɛ mɔ́. Djabeya lóba á tɔ́ndinɔ́ lê ndé mudí mú nyɔ́sɛ́dí. A lóba o sí mayaŋá muléma mú bwédí na mú nyɔ́sɛ́dí. Bola Síyone ɓwâm ka póndá ndé ɗáŋgɔ. Lóŋgá pɛ́tɛ́ ɓedimá ɓá Yerúsalɛm, ɗeŋgɛ o mɛndɛ́ dɔlisanɛ mabeya mátɛ́ŋgɛ́n, mabeya má disɛ na má mosúsu, ndé ɓá mɛndɛ́ wána myǒm má nyaka ó díɔ lɔ́ŋgɔ́. Amen. Eyala nú sango. Dimalánɛ́ jomɛlɛ lásu ó ɓosó, ó ɗoŋgo dí bupɛ́, di matɔpéá ónyólá Erode na Yoane Mudubisedi. Ó malé má penya di maláŋgá kalata Matéyo epasi 14, botea mwembá mwá ɓosó nátɛna mwembá mlóndɛ́ 12. Dipapá bebwéya lɔmbi na dibuá. Di maláŋgá kwédá Yoane Mudubisedi. Ó níponda mɛ́nɛ́ Tetrarki Erode a tá á seŋgá mumban má Yésu, na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓawutú ɓáō ná, Yoane Mudubisedi nú, a pumbó ó kwédí ónyólá níka ndé ɓeɓoló ɓá ŋgínya ɓé māɓolabɛnɔ́ na mɔ́. Eɓánjá Erode a tá á putéá Yoane á káká mɔ́ á wɛ́lɛ́ mɔ́ ó ɓeboa ónyólá Erodia múnja mú násáŋgó Filipo. Eɓánjá Yoane a tá á kwálánɛ́ mɔ́ ná, É sáŋgamɛn wǎ ó ɓá mɔ́, na mɔ́ á púlá ɓwǎm̀mɔ́, ndé a bódi muti ɓɔ́ŋgɔ́ eɓánjá ɓá tá ɓá láŋgá mɔ́ ka mutɔpɔ eɗamudí. Ndé nípóndá ɓátánɔ́ ɓá ɓolísɛ́ búnyá ɓá yáɓɛ ɓá Erode. Múná ŋgɔndédi nyá Erodia a tá á sá ŋgɔmɔ ótéte na bú. Ndé a tá á ɓwésɛ́ Erode munyɛŋgɛ. Kanyéná a tá á kanéá mɔ́ sɔŋgɔ ná a maɓolá mɔ́ tɔ njé á mɛ́ndɛnɔ́ púla. Ndé á tútáɓɛ́lɛnɔ́ na nyaŋgó na mɔ́ á kwáláná, Ɓolámbá mulópo mwá Yoane Mudubisedi ó pɔ́kɛ wân. Na kíŋɛ é ɓwá ndutu ndé ónyólá sɔŋgɔ áō na ónyólá ɓá ɓá tá ɓá jǎ na mɔ́ ó téɓedi, na mɔ́ á ɓolá dôy ná mú ɓolabɛ mɔ́. É tá sɔ́ é lómá moto ná á kɛ́ Yoane mulópo ó ndáɓo á ɓeboa, na mulópo mwáō mú wánáɓɛ́ ó pɔ́kɛ mú ɓoláɓɛ́ ní ŋgɔndédi na mɔ́ nyá alánɛ́ mɔ́ nyaŋgó. Na ɓǒkwedi ɓáō ɓá pɔ, ɓá nɔŋgɔ́ mbimba ɓá pulɛ́ mɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓála ɓá láŋgwíá Yésu níka. Amen. Eyala nú sango. Ówánân di mɛ̌nɛ́ mwanedi nú pɛ́pɛ̄ nyéná nú wítɛ́ musonjé, Erode a suánɛ múná nyaŋgó Filipo múnja áō Erodia. Ndé Yoane Mudubisedi a tá á yɔkɔ́ ó tɔkisanɛ ó ntelele ná, Erode, é sáŋgamɛn wǎ ó ɓɛ́nɛ Erodia ka mútu. Eɓánjá múnja Filipo nú, mɔ́ pɛ́ a díá loŋgɛ́. Di weŋgísán léson ótéte na ɓá ɓatɔpedi ɓá mudí ɓá ɓaá, Natan na Yoane Mudubisedi. Natan a tá ndé moto eɗɛmɔ, moto nú bíloŋgɛ́, a tá ndé a já na ɓato, a tá á bíéyá moto a ɓenama, a tá pɛ́ á bíá nɛ́ni ó makwálisanɛnɔ́ moto nyéná nyá a sám ómɔ́ nyáŋgɔ. Ndé Yoane Mudubisedi, eyala é makwála ná a tá ndé a ja ó eyáŋ, a tá ndé a ɗá makélé na ɓɔmbɔ́ ɓwéyídí, a sí ta á kɔlɔ́ŋgɔ́nɛ́ ja na ɓato. Ndé níka e sí myékáná jɔ̌ki lá lóɓa dí tá ó mɔ́ nyáō. Ó misan máō, Yoane Mudubisedi a tá á tɛ́ŋgɛnɛ eɓánjá Erode a sí ta á ɓɛ́nɛ́ ɓwǎm̀ ó ɓola níka. Ndé kaná Yoane á tánɔ́ ndé akípa ó eyáŋ a tá á kɔlɔ́ŋgɔ́nɛ́ ó tɔpɔ é siɓɛ́ mɛnɛ ɓyala. A tá sɔ́ a máɓɔ́lɔnɛ ɓyoto ɓɔɔ́. Mɔ́ ɛ̂n tɛ́ Erode a matómba a makwálísánɛ́ ndé mɔ́ ná, Áwá, muɓoledi a ɓoɓé, moto a musonjé, timbísɛ́lɛ́ Filipo múnja áō Erodia, eɓánjá é sáŋgamɛn wǎ ó ɓɛ́nɛ mɔ́ ka mútu. Níka na níka. Erodia a tá sɔ́ a níɓɛ́nɛ́yɛ́ Yoane Mudubisedi eɓá, a kumú ó ɓena mɔ́, á káká muléma ná yɛkɛ tɛ́ búnyá ɓɔɔ́ a mɛndɛ́ pútea mɔ́. Níka pɛ́ ndé musíŋgedi á ɓɛ́nɛ́dinɔ́ mbota moto eɓá, a mayɔ́mbɔ́ ndé ka mbendu ó mbásǎn mwá diɓembá lá míɗɔŋgi, ná yɛkɛ tɛ́ búnyá ɓɔɔ́ O mɛndɛ́ tɛ́ ndé wusa na mɔ́ á ɓakɛ́lɛ́ wǎ á kumwá sɔ́ takisɛ wǎ. Búnyá ɓɔɔ́ bó timbí pɔ búnyá bwá yábɛ bwá Erode bwéná á pɔŋgísɛnɔ́ ndé ka musombisɛ múndɛ́nɛ, á kɔtɛ́lɛ́ pɛ́ ɓato ɓá edúɓɛ́ ɓá mundi mwáō. Na Salomé, múná Erodia, á sá ŋgando na níka é ɗɔlísánɛ́ Erode na mɔ́ á kakánɛ́ nú ŋgɔndédi ná a mɛndɛ́ ɓola mɔ́ tɔ njé ndé á mɛ́ndɛnɔ́ púla, á kanéá na mɔ́ sɔŋgɔ ó ɓosó ɓá mbóŋ. Nde kaná nyaŋgó Erodia á tánɔ̄ á ɓɛ́nɛ́ yé ɓá tɛ́ŋgɛnɛ Yoane Mudubisedi, a nɔŋgínɛ́ níka ka musimá ó ɗamea mɔ́. A kwálánɛ́ ndé múnáō Salomé ná, Ɓáísɛ́ mulópo mwá Yoane Mudubisedi ná ɓá wáneye wa mɔ́ ópân wâ-nân. Ndé Erode a bó ndutu ebanjá túmba lá Israɛl lɛ́sɛ̄ dí tá dí tɔ́ndɔ́ Yoane Mudubisedi, ɓato ɓɛ́sɛ̄ ɓá tá ɓá láŋgá mɔ́ ka mutɔpeda mudí. Nde kaná á tánɔ̄ a mákanea Salomé sɔŋgɔ ó ɓosó ɓá mbóŋ, a sí ta á púlá mɛ́ŋgisaɓɛ tɔ búsa díná lá ɓoɓé ná a tití moto eyala tɔ moto edúɓɛ́. E médisɔ́ ná mulópo mwá Yoane Mudubisedi mú kɛ́ɓɛ̀ mú ɓolabɛ́ pɛ́ Erodia. Ndé póndá pɔ́, Yoane a síseya tɛ́ Erode ɓɛɓɛ tɔ é ɓɛ́ ndé ó mbúsa na mbúsa á láŋgwea mɔ́ ná, Níka ó mɛ́nɛnɔ́, lóba a liŋgánɛ wǎ ónyólá yé na eɓoló ɗáŋgɔ, Túkwá? Njá nú bíŋga a wusá jǒmbwɛ̌ yé na eɓé. Elédi é sɔ́ ndé ná mwanedi e ná á wusa ndé mutɔpeda mudí tɔ sɔ́ moto nú sɔ́ntánɛ́ mambo a ɓɛ̂n mbadi á ŋgámɛ́nɔ́ ó kwálisanɛ mɔ́. O kwálísánɛ́ tɛ́ mɔ́ na dibíɛ́, kanɛ́ ní Natan á ɓolínɔ̄ wena ó kusánɛ́ mwanedi jǒmbwɛ̌ na játɛlɛ ka David nyéná nú tilí mwéŋgé 51. O kwálísánɛ́ pɛ́ tɛ́ mɔ́ ó mbanda ɓoɓé, we ndé ná ó kɛ́ɓɛ́ mulopo ó byombwedi tɔ ó mbálɛ, níka ná we ná ó ɓɔ́lɔ́nɛ́ edúɓɛ́ ndé mwanedi a sátɛlɛ́ pɛ́ tɔ. Ɗoŋgo lásu di sukan dí mombéá ndé ŋgusu á maléá méná eyala lóba é māɓolanɔ́ bisɔ́ jombwe a kwálisanɛ lá ɓanedi di maláŋgá ɓepasi ɓá Bíbɛl. Di maɓotéá ó kálata ɓebúsédí nyéná nyé ndé kálata mbéndá Môsé ɓebúsédí epasi mwǎɓá na ɓéɓaá mwembá mwǎɓá na lɔmbi di papá mú sǎmbá na ɓélálò. Di maláŋga. O sí tɔpɔ́nɛ́ lóba diɓena, o sí lóá mwaneda e kombwáŋgɔ. Epasi é pɛ́pɛ̄ yéná yé ɓowán na njé dí láŋginɔ́ muláŋgwedi epasi ɗôm mwembá mwǎɓá di papá ɓebéa ɓé tánú na mú dibwá. O sí lóá kíŋɛ tɔ ó muléma mɔ́ŋgɔ mɔmɛnɛ tɔ ɓá ndɛ́nɛ pɛ́ o sí lóá ó tuŋá ŋgɔ́ny á naŋga ebanja inɔ̌ yéná í tómbánɛ́ ɗóí lɔ́ŋgɔ́ moto a myaŋgó pɛ́ á kulá wǎ. Eyala nú saŋgɔ. Mwanedi e ndé moto a ɓena makapɔ́ ka ɓánɛ́ ɓɛ́sɛ̄. Ndé edúɓɛ́ é yáŋgámɛ́n mɔ́, yáŋgámɛ́n ndé mɔ́. É mapúlá sɔ́ dibíɛ́ lá lóba ó kwálisanɛ mɔ́. Ó muléma mwá moto tɔ́ ó moŋgɛlɛ máō a sí lóá mwanedi eɓánjá lóba a maláŋgá miléma dianea lóba á mátɛ́sɛnɔ́ a manǎmsɛ́ pɛ́ ndé mɔ́. Lóba a kwálánɛ́ David ná, Na suŋgí wǎ ó maámá Saúl, na sésɛlɛ mɔ́ ná á bwé wǎ. Mudí mwá ɓoɓé mú tá mú nípambilánɛ́ Saúl mulópo, David a tá a pɔ ó jǒɓea mɔ́ mundende ó lɔkɔ mɔ́ mɔŋgɛlɛ. Ndé Saúl mɔ́ a tá a púléá David kwédi, a tá a wasá mwano ó jaŋgwa mɔ́ mukɛ́ti ó ɓwá mɔ́. David a kusí mwano ó ɓwá Saúl, núunân a naŋgá na ɓaɓoledi ɓáō ndé á dímbɛ́á pɔ́ ó mbásǎn mwáō. David ɛ̂n mɔ́, na mɔ́ á kɛ́ búka tɛ́ isúŋgwá di ɓato ó mbɔ́tá Saúl, ndé é esɛ́lɛ́ mɔ́ loŋgɛ́. Mwenjá áō Abisai a ɓolí na mɔ́ maléá ná, Lóba a máɓɔlɛ ɓákɛ wǎm sí ŋgeɗaŋgɔ́ ó maá mɔ́ŋgɔ, ɓɔ́lísánɛ́ mɔ́ ŋgedi pɔ́, wapɛ́ ó kuse musaŋgɔ. Ndé David a ɓolí lóba edúɓɛ́, kaná jɔ̌kí lá lóba dí tápinɔ́ mulópo mwá Saúl, eɓánjá a tá a ɓɛ́nɛ́ yé na eyotó ná, Na sí mɛndɛ́ kóma mayá má nyɔ́kísáɓɛ́ na lóba. Di maláŋgá tatân ó kálata Roma epasi 12. Ɓoto ya mwembá mwá ɓosó nátɛna mwembá mlóndɛ mílálò. Dipapá ɓeɓéa dibuá na mwánɛ́ na ɓétánù. Dimalánga. Moto tɛ́ á sibisɛ mɔ́mɛ́nɛ́ ówàsá janeya. Moto tɛ́ á sibisɛ mɔ́mɛ́nɛ́ ówàsá maneya má ɓɛ́n gínya ómɔ́ny áō. Eɓanja janeya tɔ diwɔ́ dí tití léná dí sí wú na lóɓa. Tɔ wɛ́nɛ́ maneya ménɔ̄ má tɛ́sɛ́ ɓɛ̀ ndé na lóɓa. Ónyólá níka, tɔ njá nú yaŋ janeya, a yaŋ ndé ɓetɛ́sɛ́di ɓá lóɓa. Ndé ɓá ɓá mayaŋɛɛ́ ɓá masómbóá ndé ɓaɓɔ́mɛ́nɛ́ kwésabɛ lá muká. Eɓánjá ɓanedi ɓá sí maɓwáɓɛ́ ɓɔ́ŋgɔ́ kɛ́ moto a ɓolí ɓeɓoló ɓá ɓwǎm̀ ndé ɓá ɓoɓé. O sí mapúlá sɔ́ tɛ́ ɓwá janeya ɓɔ́ŋgɔ́. Ɓola ɓwǎm̀ ndé o mɛndɛ́ kusanɛ mɔ́ musésa ko. Amen Eyala nú saŋgó. Moto tɛ́ á sibisɛ mɔ́mɛ́nɛ́ ówàsá janeya, tɔ diwɔ́ dí tití léná dí sí tɛ́sɛ́ ɓɛ́ na lóɓa. Yésu a tá á sibísɛ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ówàsá janeya. A tá á bíá ná, tɔ ná mɔ́mɛ́nɛ́ é nɔ́ ndé mwanedi e ndé ó munji mwá janeya dí pɛ́pɛ́. Ɓato ɓá tá ɓá ɓáísɛ́ Yésu búnyá ɓɔɔ́ ná, Di sá weye Kaisa ewúyi. Mɔ́ pɛ́ a láɓɛ́ ná, Binyɔ́ ɓola Kaisa mambo má Kaisa, lóɓole pɛ́ lóɓa mambo má lóɓa. A tá pɛ́ a kwálánɛ́ Piláto ná, O sí wusa ɓɛ́nɛ janeya tɔ diwɔ́ ómɔ́ny ām, é sí ɓɛ́ tɛ́ ná dí ɓolá ɓɛ̀ ndé wǎ na mɔ́ny. Ɓola mwanedi e dúɓé, níka e sí mapúlá kwala ná moto á tɔ́ ɓe lóɓa kɛ́m. Ó ɓosó ɓá mɛ́sɛ̄ o masɛ́lɛ́ ndé ɓola nú nyéná nú tɛ́sɛ́ mwanedi dipaki lé dúɓé. Janeya dí kwálánɛ́ tɛ́ wǎ lambo ndé eyala lóɓa é tɛ́ŋgɛ́nɛ́ níka, wáŋgámɛ́nɛ́ ndé bupɛ eyala lóɓa sé tɔ moto a binama tɔ á ɓɛ́ ndé njá. Di ɓɛ̂n ɓeláŋgísán ó Bíbɛl, ó kálata Daniɛl, di mǒkwá ná Nebukadnestar tɔ Nabukodonozɔr, janeya lá Babilôn lá nípondá, a tá á pɔŋgísɛ́ njibi líní ndɛ́nɛ á púlá pɛ́ ná ɓá kánɛ ndé mɔ́ byáná e ndé lóɓa. Ndé Daniɛl a beŋgí ndé kánɛ lóɓa lá Israɛl, a sí ɓoli tɔ lambo lá ɓoɓé ó liŋgisɛ edúɓá janeya. Ó póndá yáɓɛ lá Móse pɛ́, Farao a tá a kwálá ná ɓána ɓá ɓomí ɓá Israɛl ɓá ɓwáɓɛ ndé ɓayésedi ɓá ɓá, Sifra na Púa, ɓá sí seŋganɛ ɓyanídi ɓá Farao, na ɓaɓɔ́ ɓá esɛ́lɛ́ Móse loŋgɛ́, lóɓa a ɓolédi ɓáɓɔ́ ɓwǎm̀ ónyólá níka. Ndima lá ɓosó ó kálata Timotéo nyá ɓosó ɓepasi ɓé ɓaa, ɓoto ya mwembá mwá ɓosó nátɛna mwembá mlóndɛ́ míɓaa. Dipapá ɓeɓéa dibuá na múlɔmbi na dibuá. Ɓola lá muká ónyólá ɓato ɓɛ́sɛ̄. Na mómɛ́lɛ́ sɔ́ ka lambo lá ɓosó, ná lóɓole ɓesɔ́sɔ́ médí na miká na njakó na masóma ónyólá ɓato ɓɛ́sɛ̄, ónyólá kíŋɛ na ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá ɓɛ́ ndôy, ná dí wɛlɛbɛ́nɛ loŋgɛ́ lá musaŋgo na lá pǐ ó dúɓɛ lá lóɓa lɛ́sɛ̄ na ɓwǎm̀ ɓwɛ́sɛ̄. Amen Eyala nú saŋgó. Ówánân, Paólo a momɛ́lɛ́ ɓato ó kánɛ ónyólá ɓanedi, ɓadíedi na ɓato ɓɛ́sɛ̄. Eɓánjá mudíedi a wusí tɛ́, njɔm nyéná é ɓɛ́ ónyólá ɓato ɓɛ́sɛ̄. Ó télɛɛ níka di ɓɛ̂n e kwálá musɔŋgí mwá túmbá, mwéná David mwanedi a Israɛl á pɔŋgínɔ̄, na ɓato ɓáō ɓá kusá dibumbé na mitakisan. Níka e maláŋgáɓɛ́ ó kálata myaŋgó má ɓosó, ɓepasi mwǎɓá na ewɔ̌, ɓoto ya mwembá mwá ɓosó nátɛna mwembá mlóndɛ́ mwalálò na mɔɔ́. Dipapá ɓeɓéa ɓé lálo na músǎmbá na ɓénɛy. Ó ekwálí, di mǒkwá ná Sátan a tá a tɛ́mɛ́ ó tɛ́ŋgɛnɛ Israɛl, na mɔ́ á sénjɛ́lɛ́ mwanedi David ná á sɔŋgɛlɛ túmbá. Ó njɔma níka, Yerúsalɛm e ɓɔ́lɔ́nɛ musǎmbá mwá lokóli lá ɓato ɓéná ɓá wédí na diɓóa. Áŋgɛl a lóɓa e sibí ó kɔ́kisɛ mundi mwɛ́sɛ̄ ónyólá diwusɛ́ lá mwanedi. Núnúbɛ́nɛ́ matôy, e sɛ́lɛ́ mɔ́ á seŋgi. Di maláŋgá tatáan ó kálata Lúkas, pasi mwǎɓá na ɓéɓaá, ɓoto ya mwembá mlóndɛ́ mwalálò na mɔɔ́ nátɛna mwembá mlóndɛ́ mwalálò na mínɛy. Dipapá ɓeɓéa lɔmbi na músǎmbá na mutóɓá. Di maláŋgá. Yésu a mabísɛ́ tɔ́bɔ lá Pétro, A Símon, Símon, ombwá, Satan a púli binyɔ́ ná a masɛŋgwɛ́ binyɔ́ ka mbasi, ndé mbá na tá na kánɛ́ ónyólá ŋgɔ ná jěmea lɔ́ŋgɔ́ dí sí ɓɔɓɔ́. Ndé wa pɛ́, Póndá ó mɛ́ndɛnɔ́ jǎtɛlɛ́ wěmbɛ ɓona sɔ́ŋgɔ́. Na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná: A sáŋgó na lɛ́lɛ́m ó wala mwembá na wǎ ó ɓeɓowa na ó kwédi pɛ́. Na mɔ́ á kwálá ná: A Pétro na maláŋgwea wana mǒm má wúɓa mú sí mɛndɛ́ tɔ lɔ́ŋgɔ wɛ́ŋgɛ o matɔ́bɔ́ ŋgedi ílálo ná o sí bímbá. Pétro a tá a tɛ́sɛ́ ɓɛ́ ó mulópō mwá ɓabupedi ka mudíedi. Moto a tá pitɛ́ mulópō, nyólo nyɛ́sɛ̄ e mamaimɛyɛ ndé, e masówa ndé. Ónyólá níka ndé Yésu a kwálinɔ́ ná: O dípitɛ́ mutátedi? Diɓembá dí matshameya ndé, mídɔŋgi mí mapimbeya ndé, mí malá ndé wúma na wúma. Ndé ná ó tshameye diɓembá, wáŋgámɛ́nɛ ndé dípa mutátedi. Sátan a púli sɛŋgwɛ ɓókwedi ɓá Yésu ka mbasi. A púli tápa Simɔn Pétro tóɓótóɓó ndé Yésu a kánɛ́ ónyólá áō ná dúɓɛ na jěmea láō ɓá sí ɓɔɓɔ́ ná a májǎtɛlɛ́ pɛ́tɛ́ á tá te jémbisɛ ɓánɛ́. E sí ɓɛ́tɛ́ níka, Pétro a usá na ɓola búka Yuda eɓánjá a tɔ́bi sáŋgó ŋgedi ílálo, jémea láō dí tá dí ní ɓɔɓɔ́. Wetɛ́ ó mulópō mwá túmbá lɔ́ŋgɔ áŋgámɛ́yɛ́ sɛ́lɛ́ dutea bíáná o maɓakwa, ɓɛ́nɛ́ tɛ́mɛ lá sêm ka ŋgútá ɓwaŋgá. Núnúkusí jǐta, ɓá meŋgánɛ́ pɛ́ mɔ́ jǐta. Yésu a mwěnyá jǐta ó kánɛ ónyólá ɓadíedi na ɓánedi eɓánjá e masuŋgá túmbá ó nyay na nyay á njɔm. Lóba a sí meŋgánɛ́ mwanedi óɓɛ́ mupúlɛ́ ɓedúɓɛ́ ndé óɓɛ́ moto nú lɛ́lɛ́m ó kéŋa túmbá ka ŋguɓá ka mutátedi na dimbembá láō. Edúɓɛ́ na sésa ɓáɓɛ́ na lóba muwekeda mɔ́ na wásē na njéyɛ́sɛ̄ ɓá kɔtínɔ̄. Disôme ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá nɔŋgí póndá ó seŋga dí njomɛlɛ, lóba á namsɛ binyɔ́.